Hello, sopi u le naote ho jouse. Tuni nikho hin Chingdai area a umdan, kanung loulut dan ho themkhat hin sei inge kating. Hiche masang chun video footage gal hung kipat chunga firing ana to dan ho chomcha ana vekhom uhitin, aban le aban ban na chal uhite. Hiche hi ahile S Phailengkot houin ahin, houin a tua apap chep chu mo khu ahile firing ana um ding a, houin ana kap kha ho, ana kap khah na mun ho ahin. Pathen lungset in vang hiche akihal lhah vangin khosung ho hi in achung lang sese ana safe in, houin sung jong hi ahal vang uvin, atamjo hi safe in, bench ho jong hi man thei dingin aum in. Hijeh chun tuni nikho hin kakalsong uvin, malam hinkho a ipi ti kimanchah dem, kisinsah dem ti ho, chutoh houin step ho kasutheng uvin, compound ho kasutheng uvin, chutah jongle pate, ute, sopi thil toh bol thei thei kabol uvin, kakalsong uvin, mi phetpi kakisukhom uvin, kipa um mama jengin, gamsung kinung loulut kagelin ahile kipa um mama jengin, hitobang a gam kidalhasa hita jongle nung loulut thei a eikoi uva hatchungnung Pathen chu thangvah in um hen. Houin sung hi veleu chun bench ho imu soh kei diu ahin. Ijakai ho jouse Pathen lungset a safe e. Hinlah vangset umtah in May 31st May in 2023 in hal vamin ana umin atamjo hi. Chingdai area hi iti tenga hile kho sagi umna mun ahin, kho sagi ho chu ahile Chajang, chutah jongle S Phailengkot, Chingdai, Joulen, Thingjang, SL Hanghoi, Moljang, hicheng hi ahin ahi. Meitei toh akinai dan chu ahile, Joulen toh Moljang ho dinga chu minute 2 minute 3 kah a gari lama lhun theina ahin ahi. Hijeh chun tuni chan hin Pathen jalin nam sepai hon nolutna akinei jingin, akimachal jingin ahi. Hijeh chun malam hinkhoa lungkhamna ding hi aumpon ahi. Gal lai ahi e, amollim jong mi phetpi hi aumtan, pohnat aum mama jingin ahi. Nampi mina mollim so jouse jana sangpen ipeuvin, atohban ho jom dingin nam sepai ho kaum jing uvin ahi. Malam hinkhoa jong hung kinolut jing ding, gamsung jouse hung kitoupha ding. Chutengle chenlutna ho jong hung kinei ding. Lungmong sela phat khat le Pathen ivahchoi kit diu ahi. Pate hoi ivet a le phone tho mama jing uvin, gamsung hoi suhthengna kinei jin. Hetthei ding a chu gimnei e. Hiche hi S Phailengkot. Gimnei a, tija chu um. S Phailengkot chu ti dinga hile hetthei pen dingin eimi sunga dinga chu Michael Lucha, famous pop singer ahin, ama chenna mun ahi. Hijeh chun tunin khun pate cheng ho toh duty bol in, duty abol in, hiche hi sutheng thei kin asuthengin, chutah jongle katepna nompi pen khat chu nam sunga hi atamjo hi gal aume ti ihe uvin, ahinlah tha le junga chomchom a ipanlah nau hi ajat chomchom in aumin ahi. Jongle kasei nompi pen, katepna nompi pen khat chu gari neo nei khangthah tampi um uvin ahi. Hijeh chun gari neo te ho hi Pathen keima gel dan khat sei henlang sei leng, frontline ho hi gam kinung loulut ho hin toh le tham lam akingaicha jingin ahi. Hijeh chun Kangpokpi lam hi hoilai lai mun hijongle toh ding tham ding angaicha avat apam hel a chuti nei ho jong nikhat nini cha hijongle nahung nom uva hijongle nahung thei u ahi. Toh le tham lama nahung kikopi thei u. Chutah jongle igamsung dinmun ho jong hi nahung vetjep thei u ahi. Hiche velou chun tua hi, hiche koi le, houbung changsal ti thei tan tin, hiche sunga hi hin bel ho, chakhon ho, ijakai hi aumin ahi. Ijo lang teng le, in vetsah ing kating, kong ho jouse jong hi aum nalai jin. Hijeh chun hiche jouse manchah thei thei kahin manchah diu. Ahithei dan dan a hin kimanchah diu ahi, ahi. Hijeh chun malam hinkhoa lungneona ding khatcha aumpoi. Isei sei uva, itoh lou uva ahile, akhel ding jong khatcha aumpon ahi. Hijeh chun, haosa jong oimo mo da taute. Haosa jong kikhel phat ahitai. Phat khat laiyin thil jat chom chom in kioimo tona um jongle, tu hi ijakai hi akikhel phat ahitai. Tuni nikhoa ikikhel lou uva, inam sung uva dihtah a nampi natong ium lou laise uva, inampiu hi khangtou lou ding ahi. Hijeh a chu, gal masanga nungchon lou ding iti pau hi, ipu ipa teu galhan jeh ahin. Hijeh chun nampi a din ijo chanin panla jing utivin, nampi a dingin tao jing utivin, nampi a dingin thasil uvin pang jing ute. Tulai PS Phailengkot Guest House a hin, lhangsung ngailutna jal in lhangsung mite kilut in, tuni khosung kivat ngimin, houbung property ho, kong le bel ho jong manchah ding kilah in. Gunchu pen volunteer ho ahin, chule lhangsung mi ho hung pangin, chunga kipa thu kahin sei in ahi. Cho hi, na sohcha ho sese kan sim tup ma ba. Jong houlimna hung nei tauvin. Hiche bel ho jousen kichoi khom a, an honna, tuilum omna, ijakai hung kimang ding ahi. Hijeh chun lungneona ding khatcha aumpon ahi. Gal chu khatvei le gal min hung kap intin, khatvei le in jong kikap intin, athi jong um intin, ahing jong um intin, igal mi jong thin, ei jong kithi ding ahi. Hijeh a chu tua hi gam ichan ho jouse le kan lou, action um masang sia. Kum ni thing vah ding ahitai. Kapat diu hitauvin. Cho hi in. Hijeh chun tu hi alo phat ahitai. Hilai a mo pachat um mama jingin. Ja um. Chulai hi tampi um khat ve a ka vet va. Khoi um, khoi um chula ta. Na jal le. Ye, kong tampi lai am ta. Kipam. Kong ho sohcha in. Malam a. Soi manchah ding. Kichal chal jingin ahi. Hijeh chun muntin gamtin a. Chulai kil tau hila. Lungneo hih uvin, lunglhadai hih uvin. Hilai mun a chen mun kivet uvin. Town sunga jong ichen diu. Ithinglhang gam u front line ho jong ichen diu. Ijat in kihon gam veng ving kating, ijat in lut, nai lut lut jing ving kating. Achen ving mipi umlou uva ahile, igam te ho hi, nung kilo doh jongle panna bei hithei ahi. Hijeh a chu tu hi aphat ahi. Ijakai hin phat nei ahin, aphat pa chu ahung kikhel teng ahile, kinung kou kit thei talou ahi. Hijeh a chu tua achesa phatna, nam mipi, chutah jongle gimgen thei toh tampi ana um in ahi. Tua sei dinga jong hilai lhang sunga hi, hiche S Phailengkot muna hi, kum khat jouva in isopiu, i u khenkhat dinga, apu jong khat khat, Changsal kal ha tam. Khenkhat dinga chom chom. Chem na kila ro man na pa. Ana kihal vam in ahi. Pon an um mama jeng in ahi. Sim thei lou ri o. Gel in ahile. Hoilai ma chang. I galmi tun deilou bol a i bol ji te ho hi. I puhnat ji lou u ham. I bol a i ho sung kikah a kitomo na ding. Ahilou va ahile ajat chom chom a. Boina hi, hiti sem sem jing hoi tam. Na lai na lou ham, i sopi ho, na ket a, chem chau ma, tia kan ve, sopi ke. Chuta jong le, a kisusi jong. Ya, pa chem. Chuta jong le, chapang neo cha gei a jong a thau. E vang kisip tha thei kit chu. I cho jo si. I puhnat uva kichaisah ding ahi poi. Ipi ham. I puhnat a hi thil chu toh ding ahi. Kihol. Hijeh a chu malam hinkho a gal hi kichai lou. Kilai le. Kilai lou. Ijakai toh thei tham, toh thei, tham thei. Ipi ken nampi a dinga kabol thei ham ti hi lungput inei u angai jin ahi. Haosa jong oimo mo da taute. Na muan pa. Haosan gam anei jeh uva, eimi te gam inei u ahi. Hijeh a chu haosa jong kasei katep na lungpi ka. Kiletsah ham ka bol hon hi. He pan lai a na kikoi a. Khat le khat ikitilkhou to uva. Khat val jou langa. Khat le khat ikipuihui phat uva hitai. Ngai kimu. Phat khat teng le ijakai hung vaivei ding ahi. Tua sang hoi lam gal jong chang sa lei jeh in. Aha in. Tu phiang jong tu pi neo. Hijeh a chu i um mun na uva, lupmun toumun ho a, lamkai oimo a, ahilouva ijakai mo seisei, thu mo soso, mo seisei hi bol ngau hin ahi. Thil va lom chang. Amau hi in kisah chai pan pan hin lai hi. Kalal mama u ahitai. Bel chai. Hilai lhang bou kati poi. Muntin gamtin a front line a um loi le pai, sopi u le nao ja um tah lamkai ho jouse. Chemcha. Jana sangtah kahin pe in ahi. Lou va na. Kihon gam ihuh jal uva, tuni nikho sim phat di ha te ve tan. Um thei. Gampam a um ho jong mo oimo mo hih uvin. Ipi jeh a oimo hih uvin kati ham kati le. Bolin lang chem na it. Amo am kha ana dei kha am le. Pang thei thei sum le pai hung pang thei thei uva ahile. Front line hoi kidalha thei lou ahi. Hijeh a chu front line hi abitna dinga sum le pai ngai, angai jin ahi. Hijeh chun gampam a um sopi u le nao te ho jouse na chung cheh uva kipa um in ahi. Chuti jongle kasei nompi pen khat chu. Na umna mun uva kithup tah in um uvin lang mi noise din vang hung um hih beh uvin. Ju le sa khamna thei a kibol, bol vang hin bol hih uvin. Golnop jong mo bol bol hih uvin. Golnop kati chu khamna thei a. Toukhom a hiti ho chu. Na bol tah uva hijongle ching thei uvin. Ahinlah katao nompi a bol hih uvin. Hiche ho jal a hi nampi Pathen phattheiboh ichan diu ho jong chang thei lou ihiuvin. Inampiu hi puhnan um mama jengin. Lamkai kitah ilhom uvin. Chuti jongle lamkai titah louvi jong mipi sum a kitah lou itam uvin. Sum le pai, tha le jung ijat in seng uving kating kitahna aum lou uva ahile. Imachal lou diu ahi. Chu jouse hin hung kithih theng ding ahi e. Tun gamsung ho hi kinung lo lo ding ahi. Hinlah. Ikilungkhatna diu. Nana fel e pa. Vang. Phat lutsah pou te hi. Che he pa. Kilungkhat phat. Kon tho mong mong. Tuni nikhon hi chulai a party ho jong step ti ho asutheng uvin. Party ho jong hi veleu chun akhang thah thah hoilanga ijam gam u tam. Ajam tahbeh jong mi um uvin ahi. I party ho natoh tham lampanga achat lal chacha akah kum le ahung na kum a um uvin ahi. Akhel ding umna koma. Chi hapta khat hapta ni cha hung thei lou mi tampi i um uvin ahi. Hijeh chun mun chom a gam chom a na um kha ta a, chuti na hung potdoh kha hijongle frontline mun hung visit uvin lang, natoh le tham akah kum le hung kithopi uvin tin. Tua lang sai hung vat ding na. Kahin temin ahi. Lang hung kivat theng ding. Ka kipah mama jeng e. Ajeh chu vat theng lou va khoh jeh in. Vat theng. Jan numa video ka vetsah uva chu Tichin Phaimol ahi in. Tichin Phaimol chu keiho a dinga. Mei chang kikah mo kho. Hi ma keiho ka touna uva pa hin kivesuh ahi in. Chuta jong hitua ka lutna kit lou ahi. Hita apop chu i cross jong kho kikap kit ahi. Phai toh kinai cha ahi in. Akinai dan chu abahsah na mun. Reinforcement me i galmi te uva ding gangchal a hung lhunna thei mun ahi. Ahinla ka kicha pon ahi. Ka kicha pouve, ipi jeh ham itile. Eiho Pathen toh pang ihiuvin. Pathen jong ipanpi diu, gal jong isat diu, gal jona jong ichan diu ahi. Hijeh chun tuni chan geiya nu le pa, sopi u le nao te hon jong nin kithopi te ho ka gel in ahile, kipah mama jeng in ahi. Nangho pang louvin keiho ima kahi thei pouve. Keiho pang louvin jong nangho ima nahi thei pouve. Hijeh a chu kikhen thei jong ihi pouvin, lungkhat le thakhat keng pumin, bantha je khomin, pan la jing u tiuvin, nampi a dingin, kitah tah in pan la jing u te. Tu dinmun a hi keima tah jong, ka in ka lou kihal ahi tan, ka in ka lou akihal vangin, ka lung aneo pon ahi. Ipi jeh a ka lung neo poi kati ham. Nampi kilungkhatna, kipumkhatna, chutah jong le idal u, ilungtup imolsona diu ahi pouva, ka jo chan a ka pan jing ding ahi. In chu idam a, idam phot le, phat khat le kinungsah kit thei, kinunglam kit thei ahi. Amavang, Tu dinmun a i lungtup u gam tum i dal u. I tah tah a pangdetna nei, pangdet tah, det tah a i pan lou uva ahile, hiche kikhel thei thil ahi. I dam phot ahile, in le lou chu phat khat le kisa kit thei ding ahi. Hijeh chun i umna mun cheh uva taona in pan la jing u tiuvin, sum le pai in jong khat le khat kithoto jing u tiuvin. Chuta jong le ka kipah mama jing e, nu le pa, pi le pu, u le nao, in luma uma, taona a eihin geldoh u. Frontline mun jouse hin geldoh jing ho jouse, nam mipite ho jouse chunga kipana sangtah kahin phong in ahi. Chuta jong le ja um tah lamkai hon jong hahsa in ting, lamkai kiti chu akah kum le min adem ahi. Akah kum le min apachat, akah kum le min aseiset. Jat chom chom lah a jong lamkai hon tu le chan gei a dettah a na pan jal uvin. Lamkai te ho jouse ka jana sangtah kahin pe uvin ahi. Phat khat le kikhelna ihin nei na diuvin Pathen henga tao jing utin, Pathen hatna sungin kalsong jing u hite. Hijeh chun tu nikho hin Chingdai area nung lolut ahitai ti chu nam mipite koma kahin phondoh ahin. Akinung lolut ahitan, tu dinmun hahsatna tampi kahin to nalai diu ahi. Hijongle nam mipite hon panpi thei thei danin neihin kithopi jiu, neihin panpi jiu uvin lang. Tua jong hi kichihcham hi lhangpi a kasei nom poi, ajeh chu social media thil ijakai jouse mo sei thei ahipon ahi. Ken kahin sei ji ho hi nam mipite alunglhadai ho dinga, ahilou va ahile ipi lam hinkho ipi ti, ithil del ho, ahilou igam ho hi ipi ti tam ti, ilolut ho, ilolut lou ham, hiche jouse hi lungthim tahtah jong i um ji jeh uva kahin update ahi. Igalmite ho thengtah sei danga ikichat galmite ho jouse. Kei jong kahin, kaloi kapai jong galmi kaging pouvin ahi. Bol ding kitia lamkai nahi ti ngai le. Akom lam khat a chun le koi lut ko mo. Hijeh chun muntin gamtin a um sopi u le naote ho, taonan kigeldoh to jing u tiuvin. Khat le khat kingailu to u tiuvin. Boina hahsatna ito teng u jongle kisei, kigeldoh to jing u tiuvin. Chuta jongle sopi u le naote ho jouse lungkham hih un, phat khat le Pathen henga itao u hi. Tahsan neitah a itao uva hi phat khat le imu diu ahi. Tuni chan hin akinolut jingin, malam hinkhoa taona in neihin geldoh jing uvin. Hitia hi akah kah le kahin update jing ding ahin, ana deilou kabol kha um uva ahile lungset tah in nei ngaidam uvin, kakipah e.